әйелге уода. Қай жерде мейлі, қай елде, әлемнің мәні әйелде. Мұқтымын десең, оныңды әйелге барып дәлелде. Әйелсіз айтпан әндімен, әйелмен дәмді әңгімем. Сүйкімді болсаң шынымен, әйелің сүйсін алдымен. Әйелге мәлім көп сұрын, сүрінсөң әйел деп сұрын. Қалыққа сыйлы болмайсың, әйелге болсаң жек сұрын. Әйелсіз қонды бақ қашан, әйелде пүстік отқасан, әлемнің тілін таппайсың, әйелдің тілін таппасаң. Болмасын әйел назалы, болмасын әйел жазалы, кеудесін қаққан талайдың, әйелден болған ажалы. Әйелден ыстық от барма, сол үшін түстік көк барға, қарғағын келсе біреуді, әйелсіз өтсін деп қарға. Әйелмен құның өлшенер, құдайдан кейін сол шебер, бақытты сен де болмайсың, әйелің сорлы болса көр. Жөніміз қазақ нақылы, болсаң да әлем ақыны, жетеді билеп түстігі әйелдің қысқа ақылы. Сырыңды соған ашасың, шөліңді содан басасың, адамның күні әйелмен, әйелдер мәңгі жасасың.